Udah saatnya gua kirim murid gua yang di perguruan untuk mencegah murid gua pulang ke rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa Kong Haji panggil saya? Lu gua tugasin susul yang namanya Ucup. Mudah-mudahan lu berhasil. Itu nggak tahu. Wah, itu Bang Ucup. Gak di mana aja, nggak di perguruan, hidungnya kayak gebluk. Woi, oh, cet, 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 cet. Lah, lu Pul, lu bisa di sini? Lah, lu sama siapa lu? Lah, sendiri Bang Ucup. Lah, lu kok tahu-tahuan gua ada di sini? Lalu emang mau ngapain di sini? Udah Bang Ucup, turun dulu, sini. Aduh. Ah, lu Pul, pagi-pagi ganggu aja. Ya. Lu ya aja lu. Ini bangunin dong. Aduh, sakit tahu. Ah. Lu Pul, ada-ada dulu ah. Sini. Gimana sih ceritanya? Aduh, sakit eh. Kotor kan? Aduh, lu mau ngapain sih kesini? Jadi gini Bang Ucup, saya datang kemari suruh Kong Haji biar Bang Ucup nggak datang ke rumah. Disuruh lanjutin ke perguruan Bang Ucup. Enggak. Saya kan cuma disuruh Kong Haji Bang Ucup. Bagaimanapun Bang Ucup datang kembali ke perguruan. Pul, Pul. Lu tuh nggak tahu, Pul. Ini sebabnya gua nggak mau kembali ke perguruan. Asal lo tahu, Pul. Di perjalanan banyak yang menghalangi kita. Banyak yang menghalangi nih saudara-saudara kita. Nih, buktinya. Yang tadinya ganteng sampai jelek gue. Dan saya nggak mau tahu Bang Ucup. Saya diperintahkan oleh Kong Haji. Rul, gue nggak bisa. Gue udah capek, gue udah lelah. Sekarang tujuan gue cuma pengen balik ke rumahnya gue. Lihat nih, peci gue, golok gue, hilang semua. Nih, baju gue sobek. Nih, sobek di bawah. Bener nih Bang Ucup nggak mau kembali ke perguruan. Gue nggak bisa, Rul. Balik ya Bang. Udah. Makasih. Tolong lu salamin sama Kong Haji aja. Gue udah lelah, gue udah capek. Gue nggak bisa terusin. Gue mau kembali ke rumahnya gue. Salam sama Kong Haji ya. Lu sehat-sehat. Dasar teka. Berapa ya? Aduh, Usup, Usup. Bang Kobar. Aduh. Bang Kobar ngapain ya lagi di sini? Lah, harusnya kan gue yang nanya. Lu ngapain di mari? Setahu gue kan, lu harusnya berangkat ke perguruan. Hah? Nah itu, Bang, masalahnya. Beda deh. Sini dah, ayo di situ aja duduk. Biar aja ceritain. Yuk. Aduh, Bang Kobar. Kok bisa ketemu di sini ya kita? Lah lu. Aduh. Bagaimana ceritanya nih? Lu lewat kampung gue nih, lewat mari. Hah? Itu dia, Bang Kobar. Ayo mau pulang ke rumahnya. Ayo udah nggak kuat di jalan. Nah, Cup, setahu gue ya, lu kan lagi belajar agama, lu lagi mondok. Lu di mari? Itu dia, Bang. Ceritanya panjang. Ini kalau misalnya ayo ceritain, ya nggak habis. Panjang dah ceritanya pokoknya, Bang. Ayo, Cup. Ngomongnya di sana aja yuk. Banyak nyamuk. Iya deh. Yuk. Emang udah biasa. Lah, Abang kan mah orang rumahan. Nah, di mari aja, Cup. Aduh. Aduh. Abang ngomong-ngomong dari mana? Biasa ini bini pesan makanan. Enak ya, Bang. Kenapa, Cup? Laper. Iya, Bang, ayo belum makan dari kemarin. Aduh. Ini nih, atuh ya. Atunya buat bini gue. Wah, beneran nih, Bang? Atuh aja, iya, bener, sok. Alhamdulillah, rezeki mau kagak kemana doh, Abang mak baik banget dah. Mas, Mas Tumpe. Ya. Mari, mari. Sip. Tuh, Bang, Abang kagak keberatan kan? Kagak, ikhlas gue. Silakan makan. Cup, Roman-Roman ini lu lapar banget ya? Iya, lapar banget, Bang. Udah berapa hari lu kagak makan? Wah, tak tebak, baru kemarin makan pisang itu juga. Jadi, Bang, kalau ayo boleh cerita, ayo tuh udah lelah, Bang, udah capek. Ayo nggak mau ke perguruan lagi, soalnya di perjalanan ayo dijegat mulu sama musuh-musuh di daerah sini. Ya Allah, Cup. Nih, tiap kita belajar agama itu pasti ada halangannya ya. Itu udah pasti. Jadi itu memang godaan buat lu. Yang pasti gini, Cuk, ya. Babe sama nyak lu itu nyekolahin lu supaya lu jadi anak yang bener. Itu juga buat nyelamatin mereka di akhirat nanti. Ngerti kan lu? Iya. Ayo ngerti. Astagfirullah. Ampun dah bocah. Abang nggak makan? Abang nggak makan? Enggak. Ayo udah, ini buat bini. Abang nggak makan tuh? Enggak, ayo mah udah di sono tadi di warung. Nih Cup, ya. Lu harus balik lagi ke perguruan, ke pondokan lu, ya. Lu harus dengerin kata guru lu yang di sana. Nah, kita belajar agama itu ya begitu berhenti itu begitu kita mati. Ngerti lu? Agama kita itu nantinya kita pertanggungjawabkan di akhirat nanti. Jadi ya lu belajar lagi deh, balik lagi ke sono, ke pondok, perguruan lu. Halo Bang, gimana ya Bang ya? Ayo udah lelah banget Bang. Banyak musuh ini, musuh itu, ntar musuh ono. Banyak yang digat gitu. Nih Bang, korbannya nih sampai jadi robek. Peci aja hilang, golok aja hilang. Semua yang udah aja bawa, yang tadinya aja lengkap nih, ini semuanya tuh udah hilang. Jadi aye udah nggak kuat. Musuhnya banyak banget yang ngejegat kita di perjalanan. Ya, sebenarnya itu ujian buat lu, Cup. Itu godaan lu. Sama aja. Pasti pada nyuruh gua buat ke perguruan. Dia nggak ngerasain apa yang gua rasain. Bang, ngomong-ngomong makasih ya makanannya. Iya. Alhamdulillah, ayah kenyang. Alhamdulillah. Semoga Allah yang bales, ya. Iya, amin, amin. Ayah cuma bisa doain yang terbaik buat abang. Amin. Dia nggak tahu kalau gua kangen sama nyak gua. Bang, ngomong-ngomong, ayah pamit ya. Mau kemana? Mau pondok? Iya, ayah mau ke pondok. Ya udah. Pokoknya abang tenang aja, ya. Iya. Ngomong-ngomong nih sekali lagi makasih sama makanannya. Iya, Ya udah. Sob. Abang sehat-sehat ya. Iya. Salam sama Doain. bini abang. Iya. Ayo pamit, Bang. Iya. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ya Ucup ya, Ucup. Ya astagfirullahaladzim, sampahnya diguein. Ampun dah. Bocah. Gua udah amat gua bohongin. Yang penting gua kenyang. Moga-moga si Ucup bener mau ke pondokan. Kali nih. Kabar Bang Ramdhani gimana ya? Kalau kembali ke perguruan nggak mungkin. Gue udah kangen namanya. Dan juga gue udah di setengah jalan ini. Ya udah lah, gue mandi lagi aja dah. Setia keberadaan lo aman. Tapi kau butuh bertindak hari ini. Kamu nama cimbrut. Dia ganti pas lo alam.